محمد صلى الله عليه وسلم. حضرة الرسول، حضرة القدر، حضرة الشيخ القادر الجيلاني، حضرة الشيخ محمد سلمان المدني، حضرة الشيخ ناصر عبد الله البنجري، حضرة الشيخ قاسم أنوار بن حسن البنجري، حضرة الشيخ أبو أمين بدر البنجري، مشايخنا المؤلفين وزوجاتهم وذريتهم، الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. حضرة أبينا وأمنا ولعمنا ولعمتنا ولخالنا ولخالتنا ولجدنا ولجدتنا وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا من أراد أن تقى العفو والغنى والموت على الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. صراط عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Halaman 125. Bab atas ya. Pesan. Dan hanya saja telah menyatakan segala ulama kami, ulama kami duduk itu dan lagi, dan telah menyatakan segala ulama kami akan dua kaum. Nah, dua kaum itu, kaum pertama ulama dunia dan ulama akhirat kemarin. Dan lagi menyatakan mereka akan gawian mereka. Ada kalanya ulama dunia, ada pun ulama akhirat, dengan segala sifatnya. Mana segala, dan segala ciri-ciri dari dua kaum tersebut. Ada kaum ulama dunia, ada kaum ulama akhirat. Kan disebutkan di sini ciri-ciri dari mereka. Berkata lagi Syekh Hasan radhiyallahu anhu, tiada jua menuntut seseorang akan ilmu melainkan adalah baginya daripada, baginya daripadanya barang nang dikehendaki akan dia. Contoh, ikam itihi diri ikam, nah itu. Apa nang diperlukan oleh diri ikam, itulah nang ikam tuntut. Ikam kada bisa baca Quran, belajar ilmu Quran dituntut. Ikam kada bisa bawudu, belajar ilmu wudu. Ikam kada kawa mindai, kada tahu mamindai, maminandui banyu, mana banyu mutlak, mana banyu najis, mana banyu mutanajis. Belajar entah. Atau ikam kada tahu tata cara mambuangi najis, belajar entah. Ikam belajar bawudu, belajar sembahyang, tuntut ilmu entah. Jangan menuntut ilmu nang lain. Jadi apa nang ikam kadada, ya. Dan berkata lagi Syekh Abu Hasan radhiyallahu anhu, bermula segala ilmu itu seperti segala dinar dan segala dirham. Ilmu itu semuanya berharga. Jika dikehendaki ia memberi manfaat akan dirimu, dan jika dikehendaki ia memberi mudarat akan dikau. Jadi ilmu jua, ilmu itu pada intinya berharga. Dengan ilmu itu jar sidin ikam handak bermanfaat, iya jua. Dengan ilmu itu ikam handak dapat mudarat, iya jua. Ya, kemarin ujar Al-Quran, "Wala tasytaru bi ayatillahi tsamanan qalila." Janganlah ikam itu menjual ayat-ayat Al-Quran dengan harga nang murah. Walaupun dunianya banyak, hitungannya dunia lah, tapi dunia nang banyak tadi tetap dihitung samanan qalila, harga nang murah. Kenapa jadi harga nang murah? Karena sebanyak-banyak nang dunia meninggal, tertinggal jua. Itu artinya murah. Jadi sini mun ikam beilmu, dapat ilmu, itu janganlah ilmu itu tadi ikam perjualbelikan dengan harga dunia. Ya. Beda urang mambari, nah itu mun urang mambari itu urang mambari, langsung jangan minta. Dan berkata lagi Syekh Abu Hasan radhiyallahu anhu, barang siapa tiada masuk di dalam segala ilmu ini, yakni segala ilmu sufi, nah itu Ikam jar sidin fikih luas, banyak hafal kitab-kitabnya, banyak hafal kaidahnya, tafsir ikam banyak kitabnya. Tapi ikam jar sidin kadada masuk daripada itu segala ilmu sufi, kadada beisi, kadada beisi pengetahuan tentang ilmu sufi, niscaya adalah ia itu mati dalam segala, dalam meninggal atas dosa besar. Walaupun ikam alim gunung. Apa ada ditanya urang, sahabat si anu meninggal, ulama si anu meninggal, ujar sidin, sidin baranai. Kenapa jadi baranai? Anu, itu lain ulama. Nah, itu kemarin. Apabila ikam, walaupun ikam alimnya gonol banar, hati gonol banar, banyak hafal kitab, banyak bisi pengetahuan dan lain sebagainya, tapi ikam kadada di dalam segala ilmu itu akan ilmu bubuhan ahli sufi, niscaya adalah mati ikam kena dalam keadaan dosa, berdosa gonol. Walaupun ikam alim fikih, alim hadis, alim ini ikam, tapi ikam kadada maambil daripada ilmu sufi pada setiap ilmu nang ikam ada nyata, maka apabila mati, maka dihitung mati meninggalkan dosa gonol. Walaupun inya kada tahu bahwasanya matinya itu dalam keadaan berdosa gonol. Kenapa jadi disuruh belajar ilmu sufi itu? Supaya seorang tahu siapa seorang, seorang ini hamba kah atau Tuhan kah? Kada masalah seorang tarus, nang sembahyang seorang, nang bawudu seorang, nang pintar seorang, nang bergerak seorang. Nah, ini berbahaya. Makanya apabila belajar ilmu sufi, lalu kau meminandui nang mana ampun urang, nang mana ampun urang, nang mana seorang. Nah, ada aja urang alim-alim dah, kada ilmu sufinya. Walau alim luarnya, dalamnya pasti timbul sifat takabur. Merasa seorang bahari belajar, merasa seorang nang pintar. Lalu dalam hati itu, dengan ilmunya tadi membawa mudarat jadinya, bukan membawa manfaat. Nah, ini babahayanya sidin apabila ikam kada mencari akan ilmu sufi itu tadi, maka walaupun ilmu nang lain ikam banyak beisi atau banyak menguasai, maka ikam mati dalam keadaan dosa besar. Di zaman Abu Hasan ditanya orang, "Wahai Abu Hasan, ulama anu meninggal, ulama anu meninggal." Lalu jawab ujar Abu Hasan, "Karena kenapa, wahai Abu Hasan, itu lain ulama." Nah, jangan sama, jadi lain ulama. Iyalah jar. Makanya tuh di mana-mana ceramah, di mana-mana pengajian, ulama gonol. Jadi jar Abu Hasan, orang alim itu bukan patokan di situ. Apabila kada ada sufinya di dalam ilmu inya, inya kada ada besufi di situ, maka bukanlah orang alim. Iblis tuh alim. Siapa yang lebih alim pada iblis? Kada ada. Yang kata iblis, iblis alim, tapi di dalam hati ada sifat takabur. Lebih hebat ketimbang Nabiullah Adam masuk neraka iblis. Apalagi baik kita rasa alim, dalam hati timbul ada rasa. Makanya dikatakan dosa gonol. Nah, jadi itu ulama aja mati di zaman Abu Hasan. Ada yang mengatakan ulama anu meninggal, ujar Abu Hasan, sebenarnya itu lain ulama. Hah? Iyalah jar. Maka inya tu kesana kamari ceramah, anak kesana kamari pengajian, kesana kamari bolang-bolang banar, gamisnya behiritan. Ujar Abu Hasan, itu lain ulama. Baju kawa ditukar, bolang kawa dililit, bepander kawa diatur. Tapi di dalam hatinya nang kaya iblis. Iblis itu alim. Iblis ahli ibadah. Iblis ahli ibadah. Dahulu aja iblis ini belum diturunkan dari atas langit. bertitel Sayyidil Malaikat. Pimpinan malaikat di waktu itu Iblis ngarannya. Iblis ini dulu ngarannya Ajazil, lagi menjadi berpangkat malaikat, ngarannya Ajazil. Ibadah inya nang tokohnya nah, ibadahnya paharatnya, jikirnya paharatnya di atas langit nang. Ya, jadi kita ini wajib nang diimani itu 11 malaikat dan tidak. Mbah itu Iblis ini merasa di dalam hati sombong. Lalu dikeluarkan dari malaikat, dicabut pangkat malaikat. Nah, itu tadi sih. Mun ikam alim jua, tapi kada ilmu sufi di situ, lalu sombong timbul ikam di dalam hati, rasa sorang, rasa sorang, mama pandai rasa sorang, ceramah rasa sorang, baapa-apa rasa sorang, berarti sama jua iblis sudah. Walaupun nyawa alim, mati nyawa nah. Mati nyawa dalam keadaan nang kaya itu teh. Lalu di zaman Abu Hasan dipadahakan, "Wahai Abu Hasan, si anu ulama anu meninggal, ulama anu tu nya kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini, nya pangajian di mana-mana, urang ceramah di mana-mana, pulang nganggur mana, gamisnya behiritan." Ujar Abu Hasan, "Itu lain ulama." Sama jadi kita. Apalagi punya ada ilmunya, sombong pulang napa tuh? Bahaya tuh. Lalu disuruh sidin gitu. Ikam nya sidin, apabila karena segala ilmu atau akan sufinya niscaya adalah ia mati itu dalam keadaan meninggal dalam keadaan dosa gonol. Padahal tiada mengetahuinya. Saking wajibnya belajar ilmu sufi tadi. Dan sufi ini ya tadi membahas hati, supaya hati ini jangan ada sifat-sifat mazmumah. Mazmumah ini takabur, atau hasad, macam ya aja, sum'ah, macamnya itu. Baamal lalu minta lihat, baamal minta dangar, nah itu. Berarti rigat, anu tuh artinya rigat. Makanya ilmu sufi itu ilmu pembersihan. Jauh lagi kananya mah, dan di luar ibadah, duduk berdiri maginnya nang dalam ibadah aja nya. Dan adalah sidin alamat urang nang takut lawan Allah itu meninggalkan segala nang manegah yang ampat, yaitu tiada makhluk dan nafsu dan syaitan. Ini alamat urang takutan lawan Allah. Ciri urang takutan lawan Allah Ta'ala adalah inya malawan nang ampat. Nah, itu tuh. Satu, dunia lawannya. Dunia, nang kadua makhluk, nang katiga nafsu, nang kaampat syaitan. Ini nang dilawan. Apabila nang ampat ini dilawannya, inilah nang dikatakan urang takut lawan Allah. Artinya takut lawan Allah ini, kanapa jadi alamatnya nya dunia dilawannya? Dunia dilawan tu dalam hatinya. Jangan nang baratan mahayal, nang sugih, nang baduit, wakaf jual, ujung ah. Ada tanah wakaf jual, tanah urang jual. Kan, bungulan mana kawa. Gara-gara dunia aja nang baduit. Nang baduit jadi gawian. Kan? Berarti kada takutan lawan tu. Gara-gara dunia lalu menghalalkan segala cara. Jangan aja nang balalawasan hidup, napa dah. Nang kadua jar sidin inya malawan terhadap makhluk. Arti makhluk ni kena memperbanyak menyendiri. Kenapa? Supaya kena dalam kubur jangan takajut. Dalam kubur tu menyerongan. Adalah nya bakawan. Ada. Lalu disuruh sidin tiada makhluk. Ada tiada makhluk itu belajar memperbanyak menyorongan. Maksudnya kena salah satu memperbanyak menyorongan, beribadah malam. Urang guringan surang beribadah. Walaupun satumat, Urang guring sorang baibadah, apa digawi. Yang penting sorang baibadah itu makhluk kada ada. Apabila kada ada makhluk, maka kada ada di dalam hati itu timbul sifat takabur, kada ada. Bah, melihat urang guringan, ada di gana-gana. Sorang baibadah, urang guring, lalu sombong ai. Aku pang harat, urang guringan, aku baibadah. Nah, itu parah ngaran. Atau munnya baibadah, mun ada urang, kena mun ada urang baibadah, pasti sum'ah kena, minta dangar. Apabila ada makhluk, apabila kada ada makhluk, napa nang dianu lagi? Nang ditakaburakan kada ada, urang guringan, apa nang ditakaburakan? Urang takabur tu karena ada makhluk, ada urang, hanyar baibadah, ada urang baibadah. Aku kana timbul di situ sifat takabur, oh, aku baibadah, inya kada. Nah, kaya itu kalo tu. Amunnya nyawa manyarongan adalah lagi dalam hati handak minta, siapa lagi nang nyawa, nyawa lawan siapa lagi minta tangguh. Bangun tangah malam, baibadah tangah malam, umpama, siapa lagi nang minta tangguh lawan siapa lagi nyawa? Nang kadada, kadap pulang, sorangan pulang di kamar pulang, baibadah situ. Kamana lagi? Ada lah bapanyakit kadada. Minta lihat kadada, sorang-sorangan. Minta tangguh kadada, kamana minta tangguh? Lawan dinding. Itu adanya nang Kanapa disuruh nang kaya itu? Karena suatu saat kita mati. Jadi kada mun mati itu kada takajut lagi. Jadi aku mati kah sudah. Kada takajut, patuh sorongan sudah. Arti patuh sorongan itu siang. Wan nahari idza ma'asya. Siang sudah bagaul lawan manusia. Siang tu sudah. Dari pagi sampai sore bagaul lawan makhluk aja tu. Bausaha, badagang, manyupir, macam-macam. Anak bini, sampai malam, sampai guringan. Sampai itu aja hukumnya ma'asya. Ma'asya ini artinya bermuamalah. Imbahnya sorang jangan lagi nintu lawan makhluk. Wan nahari idza ma'asya wal laili idza. Amma yatasaaluna 'anin naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun, kalla saya'lamuna tsumma kalla saya'lamun, alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alnal laila libasa wa ja'alnan nahara ma'asya. Itu siang aja tuh sampai urang guringan. Urang guringan sorang pulang, gawian akhirat pulang digawi. Urang guring, gasan menang gasan sorang itu. Kalau nang siang tadi gasan parut, gasan parut bini, parut anak, mun malam pulang gasan sorang sangu mati. Mun baibadah, mun baibadah, tapi di dalam hati macam-macam timbul. Ibadahnya sah, tapi Allah kada manarima. Yang bahayanya, makanya disuruh melawan makhluk. Melawan makhluk itu artinya sorang disuruh memperbanyak manyorong. Nah, manyorongan ini pulang baibadah di situ. Mbah siang tu cukup aja sudah, dari bangun guring, melihat anak, melihat bini. Itu pang bagawi siang aja dah. Kada melihat anak bini, melihat kawan. Kada melihat kawan, bapander lawan kawan, sudah cukup aja lah. Harianan cukup ah. Sampai anak guring pulang batantai dua bini, cukup aja kalau sudah nang pander-pander dua bini. Guringan nang bini ni, anak guring, kawan guring, hanyar sorang pulang manggawi ibadah. Atau guring dulu sorang, hanyar manyorongan baibadah. Baibadah tu kan kena manyorongan, jangan anggaran urang taganggu ni kada baudu bilang gadabak-gadabak. Badosa. Kan baudu aja gadabak-gadabak ya badosa. Mbah kawan udah taguring, sorang baudu, gara-gara sorang baudu ni kawan taguring. Tabangun inya, badosa sorang. Itu Al-Quran sudah menjelaskan. Wal laili idza, amma yatasaaluna 'anin naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun, kalla saya'lamuna tsumma kalla saya'lamun, alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata. Malam dijadikan waktu guring istirahat. Urang malam istirahat, sorang dagup-dagup. Nampak dagup-dagup ibadah. Ibadah malam maunya kita bangun kawan, dosa jua walaupun baibadah. Kan ilmu adabnya pulang kada belajar. Jangan mau kawan tu sorang bajalan tu kan bajingkit supaya urang kada tabangun. beneran gua, munnya urang tabangun kita ganggu, dosanya beribadah, biarnya beribadah, salah urang ilmu nyawa, adabnya kada kana. Al-adab, al-ilmu, al-adabu fauqal ilmi. Adab itu di atas ilmu. Nah, banyak bisi ilmu, tidak adabnya kada ada. Sama kada bailmu. Membedakan manusia lawan binatang, al-adab. Adab itu aja membedakan manusia lawan binatang. Ada binatang tak ada lah adabnya. Tangan jalan mainnya bapukul, pukul. Garongan inya. Coba kita mang tangan jalan bapukul. Apa nang dari jadi? Bulan sumo ya deh. Ada nang kaya kada nang kajepak lagi. Disuruh melawan makhluk. Melawan makhluk ini ya tadi lah. Seorang dibanyaki menyorongan. Ada aja waktunya malam kah menyorongan. Sejam kah, 2 jam kah, baamal menyorongan, dan ada nang dilihat lagi di situ. Kata beribadah nang amal, melihat, assalamualaikum, melihat ke bini bawa ini tuh. Assalamualaikum, melihat ke anak ada. Karena matinya masuk mana? Melihat kada, kada jua. Yang katiganya sidin pulang alamat urang takutan lawan Allah adalah melawani nafsunya. Nafsu, nafsunya mana? Nafsunya handak nyaman. Hari dingin, guring, nyaman. Anu, magrib, jangan kawa kada sembahyang. Muka TV tahan, bajukir koler. Nah, ini tuh nafsu aja nih tuh. Ya, aja nafsu nonton TV aja. Umur ikam panjang aja jadi TV. Ada tuh mati urang buah ini mati bakajut. Nafsu ini nya kada katuju gawi nang baik. Ada hujan kaya ini aja nah, sembahyang sunat nah kada hakun tuh awak tuh. Napa aja nafsu jangan, nyaman ikam balikur, makan dulu, hanyar malikur, nonton TV sampai jam 2. Aja nafsu. Tahan aja nih kada baguringan, baca Quran salambar, baca Yasin aja nguap-nguap tuh dah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Yasin. Wal Qur'anil Hakim, tapancar banyu mata. Nah, mantuk banyu mata. Aja. Tapi jam 2 tahan. Mai urang pulang. Duduk di karatak tahan aja manjat melacung lewat 2 jam, 3 jam. Sampai subuh tahan aja nah. Kena mun mati kena surah tadi kena dilihat masukkan mangawal di dalam kubur. Kena kubur aja. Benci kan? Nafsu nang ketiga, nang keempat syaitan. Nah, syaitan ini bisikan-bisikan tadi. Kalau syaitan ini nang dari luar awak. Kalau nafsu bisikan dalam diri nyawa, nah, handak nyaman nih tah. Beribadah koler apa koler itu ketunjukannya tuh. Itu nanti lawan nang ampat. Ini ciri urang takutan lawan Allah. Inilah ciri ulama akhir. Kalau ulama dunia babalikannya senang dunia. Kalau belum akhir, ya artinya kaya apa sugih supaya lakas baduit kaya apa. Banyakin baca ayat sadaqah. Baca dia suruhan pulang, sadaqah, sadaqah, sadaqah. Kapan aku dapat sadaqah? Kapan lagi? Ya, kalau ini bang nang suara nih nah, abdal nyawa, tiba-tiba memberi makan kopiah, bocok, hantuk guru ayat duitnya. Wah, guru ayat itu. Lihat, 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 kena bersurupan orang, iya, nyumbang mana, ayo makan sidin, nolak parut sidin. Ada lawas jawab lah, hinggap-hinggap, tak mati. Supaya duitnya. Oke, lupa, lupa, lupa. Nah, itu ciri. Jadi babalikan daripada ciri ulama dunia, ulama akhirat. Ulama akhirat tadi babalikan dari ciri ulama akhirat, ulama dunia. Ulama dunia ini katuju dunia, ada melawannya. Makanya imam. Apa caranya? Begawi koler. Bakaramat kada bisa. Saya bakaramat tu nang WC itu aja. Nang amas blok aja bisa. Ujung-ujungnya nang sedekah, zakat, sedekah, zakat, sedekah, zakat. Jadi itu nang mendangar ke mana guru sedekah, kenapa pulang nimbang? Oh, itu niat sampai. Mun ikam basadakah manjakat nang lawan kada bakupiah, bayang kada urangnya, apa kada jar nang guru, kada sampai. Nah, sampai ka mana guru? Kada aku jar sidin. Mulinya. Mau parut sidin jawab, mau parut halus. Itulah. Itu ciri ulama dunia. Nah, itulah. Ulama dunia ini dunia lah. Nang kadua pulang makhluk. Katuju bakawan makhluk, duit urang aja tah. Duit urang aja tah. Siang malam makhluk aja. Ulama dunia tuh. Nafsu aja. Syaitan aja nang dikawan. Ya syaitan, anu sandal pagat sebelah, ambil sandal urang, pakaian sedekah, sedekah pulang. Si guru kaina ayat sedekah. Mereka basadakah tu, nang afdal tu nang ikam katuju, jar gurunya. Eh, gurunya ini mana mau jua. Jadi ciri ulama akhirat, satu, malawan dunia. Artinya malawan dunia dalam hatinya. Awaknya bagawi, cuma inya kada maumpati apa yang ada di luar awaknya. Dan inya malawan makhluk, ini ciri ulama akhirat. Dan malawan nafsunya dan malawan syaitan. Kalau ulama dunia, babalikannya, inya mangawani dunianya. Beda urang bausaha, lain lagi nyata. Bausaha itu kan urang jual jasa, jual tenaga, jadi buruh, jual tenaga ngarannya. Beda pulang ulama dunia nana, katuju bamakhluk ta, makhluk aja nah. Kada siang kada malam, kawan aja dicari. Ah, kawan aja. Duit, nah, cuma duit, nah, duit, nah. Oke, dengan duit ke kaya. Nang katiga pulang ciri ulama dunia ini nafsu, nafsu ini nang memainakannya. Ini nafsu itu maksudnya pujaannya, aja nafsunya ini, ini, ini. Nang kaampat pulang ciri ulama dunia ini bisikan syaitan tu pas di talinganya sesuai tarus. Nah, jadi janganlah engkau mengira urang basurban, urang baapa, urang bagamis tu ulama, jangan dikira. Abu Jahal lagi bagamis. Abu Lahab nya basurban. Abu siapa lagi? Abu Sufyan. Abu Demang lah. Hah? Moga. Tapi ngalih ya. Ini tuh masuk ke kayak gitu aja. Lagi nih surban juga. Pasangan janggut palsu, pacari janggutnya semer. Tadi Imam Gapit. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Jadi bisa. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Panjang orang nenek. Obama penerjemah, inya kada bisa bahasa anu aja, bahasa Indonesia. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, marhaban habib, alhamdulillah habib, habib. Oke. Ulama dunia lagi. Duit tu lagi. Ada yang menyawa orang mikir apa tu? Nyawa tu nanti. Tahulah nyawa umurnya berapa lagi. Ini pikir apa lagi mah. Kalau pengen takajut, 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 itu mati. Habis. Dan adapun dunia itu adalah, maka hanya saja telah dahulu sebabnya, sebutannya. Dan adapun makhluk itu, maka mengisyaratkan oleh si pengarang kitab kepada mereka dengan katanya, "Matal malaku adamu iqbal khalqi alaika, au tawajjuhihim bidzammi ilaika, faraja ila ilmillahi bika." Kalau masalah dunia sudah dijelaskan bahwasanya dunia ini sabab segala-gala nang kada baik, sudah apa. Lalu masalah makhluk, masalah nang kedua yaitu makhluk. Sidin menyebutkan mata malaku manakala menyakiti akan dikau daripada ketiadaan berhadap segala makhluk. Ini gitu. Sehari aja kada bertemu makhluk, sakit hati. Taungut sakali sehari satu detik aja kada ada kawan, taungut. Berhadapan segala makhluk atasmu dengan memberi kebaikan dan memuji akan engkau. Itu aja pang. Jadinya kenapa ulama dunia katuju bakawan itu kenapa? Kenapa katuju mencari manusia, katuju nang ini itu, itu lawan manusia-manusia ini katuju? Inya supaya ada nang memuji inya. Sehari aja inya kada melihat manusia sakit hati banar. Kenapa jadi sakit hati? Kada lagi nang mamuji. Mun terdapat urang, "Eh, ya kawan mantap ikam." Wah, ngomong ini. Kada ada nang mamuji sakit hati. Jadi lalu akhirnya inya kakawanannya haur siang malam makhluk. Ini ciri alam, ciri ulama dunia. Kanapa jadi makhluk? Inya mencari pujian-pujian orang tadi. Nah, inya kada mengetahui bahwasanya pujian manusia ini, pujian makhluk ini kada kekal. Apabila seorang mati, urang kada mamuji lagi, atau nang mamuji mati, siapa lagi nang mamuji? Nah, mamuji seorang lagi lah. Nah, itu masalahnya. Inya kada mangarti. Dan memuliakan akan dirinya. Dan berhadaplah mereka, berhadaplah orang itu tadi kepada makhluk tadi dengan mencari kepadamu, dengan menciliki kepadamu, maka kembalikanlah olehmu kepada pengetahuan Allah padamu. Itu maksudnya. Jadi cara melawan makhluk ini jadi supaya seorang yang mengurangi begaul lawan makhluk, mengurangi ini maksudnya nang anu, kan ada aja waktu lah, ada waktu siang paman lawan makhluk, kalau siang lawan makhluk, siang makhluk kalau ada nang bausaha, begawi, bejualan apa, bahubungan makhluk harus kenapa? Ada di sini waktunya kena nang nyawa bahadap malapas makhluk. Cari waktu lain, malam kah, sejam kah, 10 menit kah, itu beribadah. Lawan pulang di sini kamu harus tahu bahwasanya makhluk ini kada manyaman, kada manyaman. Makanya sini menyuruh makhluk itu kada manyaman. Buktinya kena mun ikam tergantung lawan manusia, sehari aja ikam kada nang mamuji ikam, pasti ikam mencari kawan. Mun ada kawan dipuji urang, himung kali ikam. Ini penyakit ikam, katuju lawan makhluk aja. Nah, amun ikam nang kaya itu, jadi tahu bahwasanya makhluk ini kada apa-apa jua, kada apa-apanya jua, kaya itu nah, kada apa-apanya jua. Seorang makan ya hasil gawian seorang jua, kada minta urang. Kanapa seorang mati-matian siang malam apa bakawan manusia, nyawa lawan bini nyawa aja pahadangan guring aja bakawan. Imbah guring tuh selesai lagi, napa bakal nyawa handak lawan Tuhan kan ini kada jua, bakawan jua. Kanapa disuruh lawan makhluk ini mengurangi supaya jangan takajut kena mati. Nyawa kan takajut mati, tabincalak, tabincalak, ih aku dalam kubur kah, mati kah aku sudah. Si anu mana, si anu mana, mana si anu, si anu nang tukang pujinya lagi hidup tu mana lagi, nang mangawaninya siang malam, nang bapander, nang mangawaninya ini mana lagi inya, umpatlah dalam kubur nyawa. Ayo, umpatlah. Ada muka sorang-sorang jua nang mahadapi siksa. Ada nang sajaratul ajra, nang mahadang ular gonol, ada mahadang palu dari malaikat, malaikat mamalu. Siapa nang menolong nyawa? Makhluk tadi lah menolong nyawa. Kada. Nyawa jua itu dah. Kenapa jadi lagi hidup? Di sini ini lagi hidup mati-matian 24 jam makhluk aja nang dihaga. Makhluk aja nang dicari. Sehari aja kada ada kawan sejam mencari kawan, mencari kawan nah. Gawian mencari kawan. Mbah tadapat kawan bapander, mbah tadapat kawan ini. Mati kena nyawa kawan yang tadi jadi kada membuat jua, kada membantu nyawa jua. Itu intinya. Kenapa jadinya nang itu? Disuruh sidin kalah satu dunia, nang kedua makhluk, nah mau orangnya supaya jangan kaya itu, karena nyawa malam kubur takajut, ih kaya ini kah kejadiannya, jaka tahu aku mati kaya ini nah tu lah, aku jaka tahu kaya ini nah aku mati nah, jaka tahu lagi hidup semalam aku koler, aku bakakawan dua manusia, lebih baik aku memperbanyak amalku menyerongan. Ya, nyata itu nang membantu aku ketimbang aku bakakawan lawan makhluk. Hamba, ya ini hamba itu tiada patut bahwa di nazarnya, di pandangnya, melainkan pada Tuhan. Ini hamba, ada kita kada. Satumat-satumat kawan dicari. Kadada kawan bapander, turun ka tanah jadi kawan. Nah, sampai-sampai dalam hati kaganangan lawan kawan, siapa yo kawanku bapander hari ini yo? Siapa yo kawanku nang mangawani duduk yo? Siapa yo kawan nang maini ini? Dalam hati sudah kaya itu. Turun pulang jadi kawan. Nang ngaran hamba tu jadi kada kaya itu. Nang ngaran hamba ini kena. Hamba itu tiada patutlah bagi hamba bahwa ia memandang di dalam hatinya melainkan kepada Tuhannya. Itu diingatnya, bukan kawannya nang diingat. Kada semenit aja kada ada kawan bapander, mencari kawan. Anu, kada ada kawan main catur, turun kita lah. Hah? Jangan mati, jangan mati kena kawan main catur mengawani, kita selamat dalam kubur. Ayo, asik. Jadi malaikat manakuni, "Ma rabbuka?" "Hadang lu, aku main catur." Kada apa-apa nih, tak? "Hadang lu, aku kuplahan malaikat lah. Tuntungakan aku saputaran lu kuplah, hanyar kena jawaban ikam." Aku jawab, "Iih," jakanya. Baluman lagi nang manjawab, sudah am disumpali malaikat dua gada di muntung. Nang ngaran hamba itu, sidin apa? Di dalam hatinya, inya mamandang, inya maingat hanya lawan Tuhan, ya, bukan lawan makhluknya. Maka tiada suka ia melainkan berhadap atas Tuhan. Ini nang ngaran hamba. Kalau si hamba ini, inya kada senang menghadap makhluk ni, batamu lawan makhluk tu gin, tetapi kada tapi katuju. Beda lawan urang nang ulama dunia tu deh. Kan kaya itu tuh, semenit dicari urang, kawan, maka itu jua kita di sini. Mun nyawa ni hamba siapa? Hamba makhluk kah, hamba Tuhan kah? Amun nyawa hamba makhluk, ya kaya itu deh. Sunyi, cari kawan. Padahal sunyi yang itu napa dah? Pander, guring, bini, makhluk jua, padahal guring aja jua dah. Imbahnya, Bang, ada lagi. Guring sunyi, turun ka tanah mencari kawan bapander. Dudukan, merokok, merotet, tuh, tahan sampai subuh. Mungul banar itu. Urang subuh kada bangun lagi. Jadi batil kali ya, dah. Nah, begitu. Itu hamba makhluk ngarannya. Nyawa tu hamba makhluk, hamba Tuhan kah? Amun nyawa hamba makhluk, ya tadi wajar aja mun hamba makhluk, setumat jadi kawan, tumat kena turun kawan, turun kawan, turun kawan, turun kawan aja deh. Apa aja. Kada ada menyisihkan waktu gasan sorongan. Nang beda jua hamba Allah. Kalau orang hamba Allah ini tiada di dalam hatinya inya maingat atau maingat kecuali lawan Tuhannya. Ada kita kada bangun guring. Aku kalau pina hanya bangun guring, turun dah ke tanah. Kalau pina seanu ada di warung, oh, mencari kawan di warung. Kira-kira di warung ini banyak kawan kada. Nah, kawan dicari sudah, diingatakan apa? Nang nyawa ingatakan tadi, kawan-kawan nang nyawa ingatakan tadi itu apa? Anu, kada kawa mambari sapaat jua. Kada kawa bantu nyawa jua, inya gasan amalnya sakit jua, nyawa harap dulu nang kaya itu. Nang diharap tu saikung, Allah, Allah maha menolong. Manusia kada kawa menolong. Jadi kena jangan tapaling bapikir. Anu ja di rumah sunyi, turun ka tanah. Sunyi di rumah, dalam kubur sunyi lagi. Bunyi jangkrik ada dalam kubur, bunyi cacing ada, nah, sunyi lagi nanti, kada babangunan lagi. Bunyi angin aja kada ada. Belajar ya, bunyi nyorongan, kalau mati ini jadi takajut lagi. Ini kan, mati kah aku sudah. Kawan ku main dum mana, kawan ku main catur, kawan ku monjon di sini, sini. Ini kawannya aku aja nah kawan. Maaf lah kawan, kan sudah mati. Nah, itu dipikirakan. Jadi bakal kawan dua makhluk ini dipikirakan sampai makhluk aja dunia aja kan kayak itu pang sudah hukumnya. Ada habis. Ya, seorang nah habis dulu mati. Salahnya dipikirakan. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يشفع عنده. Nang kawa mambari syafaat bantuan lawan ikam cuma Allah. Kenapa jadi ikam makhluk aja? Nah, itu lah makhluk ah. Bangun guring jadi kawan sudah ka tanah. Kada talihat di kakawanan, kamana ya, di warung bisa takumpul nih, jar, jar kawan. Lah, amun siang tu masih mending, mun malam sudah mancari kawan jua. Makanya urang itu menyuruh stop mengurangi makhluk, mengurangi makhluk itu tadi, mengurangi gaul makhluk. Makhluk ini umum, manusia, kawan, anak, bini, ini kekurangi. Anak bini itu kan batasannya sampai guring. Anak itu batasannya sampai anak-anak itu masuk berataan dalam rumah. Banyak 10 takumpul dalam rumah sudah masukan anak, kunci lagi lawang. Habis itu urusan surang dua manusia lawan bini, anak cucuk-cucuk dulu lah. Apa nih cucuk ya, banyak barang aja, mana cucuk banar ai. Mana cucuk-cucuk sudah guringnya. Surang guring jua, guring situ mah. Bangun. Habis sudah urusan surang dua makhluk anak dengan makhluk nang bangaran anak dengan makhluk nang bangaran bini. Habis sudah urusannya. Baurusan lawan makhluk nang bangaran urang kadada lagi tu dalam rumah tu sudah. Itu di tanah aja sudah tu. Nang talawasi tadi bakawan makhluk ya, nang bangaran makhluk anak dan bini. Kalau sudah takumpul dalam rumah, selesai. Urusan dua bini cucuk sudah, cucuk, cucuk lo, oke. Oke. Mau guring aja gitu. Nah, jua kan. Dingin-dingin kodok wih, lalu gua. Akhirnya betandu nah lagi ya. Dia bopong, tanduk dia buahnya. Apa, apa, kalau jalan lagi. Nah, ini jua. Inya aja dia kadui, alah, nya. Napa lagi jantung sakit ya. Jadi makhluk nang paling lawas dikawani bini, bini sampai guring. Sudah guring sampai ke urusannya. Makhluk nang bangaran bini, guring itu bedanya lagi itu diurus. Anak sudah masuk ke rumah, ampih dah ngaran makhluk, makhluk anak ini jangan lagi dipikir-pikir. Sudah berayam dalam kandang sudah berataan. Hanyar surang urusan surang lagi, kena guring ka guring dulu, kena bangun hanyar surang manggawi gawian surang, manggasan pacangan sangu surang jua, jua manggawinya pang manyorongan tetap. Kalau perlu anak bini kada tahu, kada tahu langsung beribadah supaya mahilangakan, supaya kadada timbul sifat-sifat nang lain. Mun kada katahuan anak atau bini kan ngalih. Ujung-ujungnya kena timbul takaburnya ada sedikit ya lah, atau merepotakan urang rumah, kada boleh jua. Gara-gara surang beribadah urang rumah jadi repot. Walaupun urang rumah kan kada handak merepotakan. Lalu diulahkan tong banyu gasan baudu supaya jangan jauh. Nah, itu gara-gara surang ngarannya. Kawa baibadah tu urang kada tahu. Nah, itu memang dalam rumah. Jadi kadada mambarati urang rumah. Itu aja. Kada, anu lah, ikam tukarakan tong anu bauduan, andak kada di muka anu sana. Nah, itu pastilah tangguh banar itu paling tong lah, campurakan urang anu, nah. Oke. Apa ke? Ibadah tu kaya mun kawa bini kan kada tahu. Nah, itu disuruh sidin. Ulama akhirat kaya itu penekanannya. Ujar sidin, nang ngaran hamba itu tiada patut inya memandang. Jadi nang ngaran hamba ini kada patut maingat selain pada Allah. Ada kita kada tadi bangun pagi aja mencari anak, mencari bini, mencari kawan. Kadada bangun guring, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Kadada. Bangun guring sudah hahar ke kanan, hahar kanan, hahar kiri. Mana ni kadada bini? Ada dingin-dingin. Guring sorong kanan bangun berdua. Ayo hujan-hujan, bencalak mata, hahar ke kanan kadada. Kan hanya bangun guring sudah mencari makhluk. Ada aja kan bangun guring. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Bagus sudah sedikit beca dengan doa Tuhan barang anjing. Ini bangun guring sudah hahar. Oh, guru ojek. Hendak kah? Itu kalau guru, urang hamba Allah patut. Jadi, hamba Allah itu patut Dalam hatinya maingat tuh Tuhan. Kada maingat makhluk. Mun nyawa hamba Tuhan, beda nyawa hamba makhluk. Kan ada hamba makhluk, ada hamba dunia tadi, ada hamba nafsu, ada hamba syaitan, ampat ini. Ya, paling kurang bangun guring, alhamdulillahilladzi badana, ingat, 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 ingat ngaran Tuhan barang, alhamdulillahilladzi ahyana, alhamdulillah, ada jua maingat ngaran Tuhan barang. Enggak ada bangun guring, hahaha, adanya hujan. Oke. Nah, lagi udah. Bangun guring, harus ada dunia. Mencari makhluk sudah. Ada bangun guring tadi kan nang ngaran orang, nang ngaran hamba itu patut inya maingat Allah. Allah. Bangun guring aja ingat, ingat ngarannya barang. Alhamdulillah, baca doa, alhamdulillah, alhamdulillah, tabuat jua ngaran Tuhan, ada jua ingatnya jua Tuhan, hanya mahar bini. Ya, ini kan hari ke. Ini kita har bini, baca doa belum? Itu jua orang guring dia. Ini ada anak-anak guring dulu, har bini, berdoa dulu. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim, ahya wa amut, jadi nang bini, ah, guring kah? Ya, iya. Itu harta kalan. Tapi kan batis ake, ai, ke. Apa ke sesanjung, ai, kata balik ke nyawa ke. Baca doa, aduh, kira, di hadapan bini, baca doa, ai, jadi kira bini guringnya. Baca Fatihah ampat dulu, baca Qul huwallah, habis. Yang empat baca, ayat kursi dibaca, ayat kursi 11 kali, terserah nyawa, kapanasan ya jadi guring. Macam-macam dulu nah, nyaring-nyaring baca, jadi bini mendangar, ah, nah guring aja nah. Yang empat, baca ayat kursi, baca, anu, baca bismillah 21 kali, sekali bahinak. Baca dulu Fatihah empat, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu. Nanti membaca itu telinga seorang mendangar. Ini kada membaca umat kami, tapi telinga kada mendangar, itu kada membaca ngarannya. Telinga seorang mendangar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Nah, itu ingat jua sudah nih, Pak. Handak guring ingat lawan ngaran Tuhan itu. Baca Fatihah empat, batuntung Fatihah empat benar. Ya, bismillah 21 kali, sekali bahinak, bari hinak dulu. Baca bismillahirrahmanirrahim, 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 ke 21. Jangan putus tuh, hinak. Apabila ikam membaca bismillahirrahmanirrahim dengan katiadaan bahinak, maka dari awal ikam guring sampai isuk ikam bangun, ikam dan harta nang ada dalam rumah dijaga Tuhan. Terjaga dari kemalingan, terjaga dari musibah di malam itu sampai bangun pagi hari. Nah, itu syaratnya. Membaca 21 kali tanpa bernapas, sekali bahinak aja. Sampai 21 kali hanya bahinak, hembus, hanya dihembus napas. Jadi baca bismillahnya itu jangan bahinak. Bagus lagi jangan bahinak selawasan. Apa aja buahnya jadi membaca bismillah ini aman. Mbah, orang kada bahinak itu berarti inya berada di alam Allah. Allah itu maha hidup, tapi hidupnya Allah bukan dengan bernapas, bukan dengan bernyawa. Jadi mun ada maling masuk malam itu, malingnya aja takam. Kenapa? Maling takam karena malingnya masih bahinak. Apa aja nang masih bahinak kada takam. Asal nyawa membaca kada bahinak, mun nyawa membaca bahinak, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Rumah nyawa tu jadi anu, jadi terminal. Itu terminal. Hari ini kayak kacuntanan, isuk kemalingan, isuk macam-macam. Kenapa jadi baca aja kemalingan? Unsung salah baca. Makanya minum obat itu baca dulu tuh panduannya. Ada obat tolak, maka misal grip, apabila minum obat ini sebiji siang, sebiji malam, kada waras jua, kada sembuh, maka hendaklah makan obat ini beserta bungkus-bungkusnya. Ya, salah baca. Atau nya sehat, dibawa rumah sakit. Aslinya waras, dibawa operasi, bah, bungkusnya yang dimakan. Mun seorang salah baca. Aman nih, Bang, semalaman. Sampai isuk mah, Bang, dijamin Tuhan. Maling, mun ada maling jua, mun ada maling jua tong, tamasuk jua, kada kawa begarak malingnya di dalam takam. Kaya urang mati tu kaya apa? Urang mati tu kada bahin, enak lah dah. Jadi munnya maling masuk takam kaya, nang kaya mayat tu pang, munnya badiri, badiri haja sampai subuh. Munnya batingkaung, batingkaung haja, bagana haja dalam situnya. Batingkaung haja nah, bagarak kada. Api kaitu jua kada mau makannya. Kanapa kada? Karena kadada angin nang berhembus. Munnya mambaca baangin, mambaca bismillah baangin, tadi nyawa jua nang mahandaki angin, maling masuk, api masuk, apa aja masuk. Namanya angin. Makanya jangan baangin. Jangan bahinak, jangan bernapas. Maksudnya bahinak tu jangan bernapas sakali, baik sakali aja. Sampai subuh dijamin Tuhan. Biar nang ibaratnya tu, ibaratnya tu nang kada ingat mangancing lawang. Ibaratnya tu nang kada ingat takancing lawang, ngantuk pada mata. Berapa? Tapi mengamalkan tadi, nang tadi diamalkannya. Ini kada lawang tabuka, tapi kada bapecaan jua, kaya ecek. Kali udah ecek, kaya pina caleg mata Jawa, kita sudah sipit-sipit. Mau ada ecek udah ada. Mbak, paribasanya nang karingat lagi mancing lawang nih, mangantuk banar, tapi inya mambaca itu sambil berapa, baca ini, baca ini, baca ini. Maling nang dari luar aja, palihat maling dari luar nih. Maling maiti dari luar maiti, palihatnya tu lautan, palihatnya tu hutan, palihatnya tu macam-macam. Makanya untuk malihat mayat, biar sing bungasan babinian lah, nang mati lah babinian lah, sing bungasan tapi mayat, baliur lah. Oh, Obama. Baliur lagi lah. Ada biar sing bungasan babiniannya, nang mati lah, nang mati tu lah babinian sing bungasan. Malihatnya dua mayat nang babinian nang sing bungasan tadi. Tapi mati ada baliur lah. Ada baliur lagi, kaya itu jua maling lah. Atau orang baniat jahat dari luar, ada baliur, kada malihat aja mah. Jangan encek mah kaya itu. Karena kaya itu aja, gawian encek deh. Akhirnya nang ini, ini, gawi kulir jua. Baliur ada, kaya itu jua nya. Ada kendaraan kah? Kendaraan jua kada kawa diangkat urang saja. Ada beilmu macam-macam, cuma jangan bernapas. Apalagi bernapasnya jangan sampai 1 jam. Sampai sejam kada bernapas, dibawa buhannya ke rumah sakit. Urang kada ada menyuruh 1 jam, jurang 21 kali baca. Mun kada sampai pang di 21, belajar supaya sampai. Kada tahu, kada ada istilah tawar menawar. Ingat dua Tuhan dunia ta, maka tadi hamba anak guring. Nang ngaran hamba itu ingatan hati lawan Tuhan badahulu, hanyar mahar bini. Ini kada baca kada apa kada apa kada. Har bini dulu ya. Asik, asik jua di luar baangkutan. Amun guring mahar bini baca doa kadada lagi, alhamdulillah ahyana ba'da ma amatana ba'da ma kadada. Nah, imbahnya, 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 itu lagi doanya. Ngaran hamba di sini dulu, Tuhan didahuluakan. Paling kurang mana ya bacaan tadi baca. Baca. Itulah hamba. Nah, ngaran hamba itu tiada patut si hamba bahwa ia memandang melainkan kepada Tuhan badahulu. Tuhan badahulu itu ingat bacaan dulu, barang ingat bacaannya aja. Kada kawa ingat doa gawiannya, ingat bacaan barang dulu, doa-doa nang diingat. Hanya gawian nang lainnya nanti. Kalau nang makhluk tadi kalo belum membaca doa, nang lain dihahar sudah. Ini nang ngaran hamba. Dan tiada suka ia melainkan berhadap atas makhluk, kecuali lawan Tuhan. Mun sudah nang kaitu inya, apa aja nang digawinya, mun tatinggal Tuhan di situ, balisah tu orang tu. Sudah kabiasaan orang lain kaya sorang, kabiasaan sudah kada bilang kaya itu jua, makin babacaan makin kapanasan. Panas ya, kada makin babacaannya aja, makin kada mau guring matunda, mun nyawa kada biasa. Biasa tu kawan, ada kawan guring, pander, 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 guring. Itu aja anu, dapatnya nih, babacaan guring kada mau guring aja. Makinnya panas babacaan aja, makin kapanan. Nah, itu. Ngaran hamba Tuhan tu kaitu. Inya lawan Tuhan katuju jinak. Selain pada Tuhan, gelisah. Artinya, selain pada Tuhan tu kena, amun hatinya kada ingat lawan Tuhan, gelisah. Itu tuh. Makanya diperbanyak membaca doa apa nih, awas tanah membaca doa Faqih Muqaddam, apa, Allahumma kun awal muslimina syaqawa ila sa'adah. Itu tuh doa supaya melatih hati, melatih hati ini apa, cemburu lawan Tuhan. Sekira seorang hati mau lawan Tuhan lah. Mun kada ingat lawan Tuhan, rasa balisah. Kita kada, mun kada ingat lawan manusia, rasa balisah terbalik. Nah, itu kita terbalik. Berhadapan dan tiada berpaling daripada Allah Ta'ala, dan tiada di dalam pujian Allah, dan tiada di dalam ghaib, ya, dan tiada di dalam celahnya. Atasnya, menghadap atasnya, dan tiada duka ia melainkan karena berpaling. Nah, ini orang sudah terbiasa, orang nang bangaran hamba Allah, apabila hatinya apa-apa kada ingat lawan Allah, balisah. Setiap kali matanya melihat sesuatu, tapi inya kada ingat dua Allah di situ, balisah hatinya. Atau menghadap selain pada Allah, tapi sebelum menghadap lawan Allah itu inya kada melihat, kada ingat di situ itu ada Allah, kada ingatnya nang dihadapinya itu inya kada ingat di situ ada Allah, maka apa nang dipandangnya menjadi gelisah. Kada mau betah. Ada kita kada melihat manusia betah. Ada orang kada, mun kada ada Allah di situ dalam hatinya kada ingat lawan Tuhan, balisah hatinya. Kada karuan hatinya. Nah, ini pulang. Dan sidin tiada menilik si hamba. Nah, ini hamba, ini ngaran hamba Allah. Dia tidak menilik kepada segala makhluk di dalam berhadapan. Ini ngaran hamba. Walaupun di hadapannya manusia, walaupun di hadapannya ini macam-macam lah, pohon lah, apalah, apa aja nang dipandang oleh matanya. Walaupun di hadapannya ini segala makhluk di dalam hadapannya, dan tiada ia berpaling dari Allah, walaupun inya berhadapan lawan manusia bepander, tapi hatinya inya melihat, inya ingat lawan Allah. Ini maksudnya, ini sudah orang dia sudah jadi kebiasaan. Kita kada melihat kawan, ingat dua kawan, melihat nang datang, ingat dua nang datang. Kalau orang hamba Allah ni kada, seikung melihat manusia, seikung melihat orang datang. Inya kada memandang nang datang ni, nang dipandangan nang mendatangan, nang diingatnya orang nang mendatangakan, bukan nang datang. Kada kita melihat nang datang. Jadi mun kada ada kawan, seikung aja kada datang, seikung aja kawan kada ada kawan, balisah. Kalau bubuhan hamba Allah ni kada ada urang, kada masalah. Kada ada urang, kada masalah, kada masalah. Ada urang, urang ada. Nang dipandangnya bukan urang, nang diingatnya oleh hamba Allah ni bukan urang itu, tapi nang mandatangakan urang itu nang diingatnya. Inya melihat urang, ingat tu Allah itu urang. Bubuhannya hamba Tuhan ada kita kada melihat urang, melihat mamanya, melihat encek, encek tu pang dari teh, himung hati, ada kawan, himung, himungnya tu karena ada kawan. Itu luputnya kita. Kalau hamba Allah kada. Melihat encek, melihat encek datang, inya nang maulah inya senang tu bukan encek datang itu kada, Nang maulahnya senang itu nang manjalanakan dan nang mandatangakan encek itu, itu nang diingatnya, itu nang dipandangnya, bukan encek dipandangnya. Nang mandatangakan encek itu, nang manjalanakan encek itu nang diingatnya. Setiap kali inya melihat encek, inya ingat lawan Tuhan. Ini orang hamba Tuhan. Lain hamba kaya kita tu makhluk. Kadada kawan seikung balisah. Kadada kawan seikung balisah. Kalau hamba Allah kadada, kadada urusan encek ada kah, encek kadada kah. Kadada baurusan hamba Tuhan. Orang sudah hatinya jadi hamba Tuhan, lain kaya laki demam, hamba makhluk, encek kadada balisah. Mana encek yo? Kadada. Ada lagi encek lah, encek kadada aja, ada kadada. Hanya ingat encek aja, mun ada encek hanya himung, berarti himung lah, himung lawan encek, bukan himung lawan Tuhan. Atau sedihnya kena, mun encek ada sedih, sedihnya sedih lawan encek, bukan sedih lawan Tuhan. Nah, ini orang hamba-hamba Allah kan kaya itu lagi pandangan hatinya. Kadada urusan lagi jua makhluk. Datang ka encek kada, kadada urusan. Nang diingatnya kada nang encek neta, encek datang. Nang diingat oleh hamba Allah ni urang nang mendatangkan encek itu nanti. Apabila inya melihat encek, ingatnya lawan Allah ni urang hamba Tuhan. Lain kaya gitu deh, melihat encek senang karena melihat ada kawan. Kada ingat jua Tuhan, encek kadada sadihnya. Itu ngarannya hamba makhluk. Kada ingat jua Tuhan neta. Kalau lawan hamba Allah Ta'ala ada kah kadada kah, kadada baurusan. Ada ingat lawan Allah, kadada tetap ingat lawan Allah. Ini kada patuh kaum patuh makhluk tadi. Ada encek senang, oh, kadada encek sedih, lagi kadada kawan bapander. Kalau bubuhan hamba Allah beda, melihat encek malahan nyaman, muyak melihat encek ini kalau lawasan. Kenapa? Mbah maulahinya, maulah hatinya lupa lawan Allah. An muyak aja, setumat tinggalkannya berdiri, setumat tinggalkannya berjalan, setumat kada beda heraninya bapander. An kita kada, atau kita kawatan. Babedanya sidin dengan hamba Allah Ta'ala tadi sedikit. Bahwa ia menilik kepada dan tilik makhluk kepadamu dengan tilikan Allah kepadamu dan gaibkan olehmu daripada berhadapan terhadap makhluk atasmu dengan memandang seolah-olah berhadapan lawan Allah atas dirimu. Ini orang hamba Tuhan. Hamba Tuhan ini berbeda lawan hamba makhluk. Hamba makhluk tadi contoh. Contoh di Demak melihat encek, mun ada encek senang. Kenapa jadi senang? Karena encek datang, ada kawan, ada beisi kawan, harus senang. Walaupun encek di kanan duduk tuh kawan, kawan sekadar bapander, himung ada kawan. Amun encek kadada sedih. Oke, kenapa jadi sedih? Kadada kawan bapander. Itu kita beda lawan orang hamba Allah. Kalau hamba Allah ini beda. Apa melihat encek datang, inya kada bahagia jua kita. Nah, mulanya bahagia, inya melihat encek datang, tapi di hatinya inya ingat lawan Allah nang manjalanakan dua encek. Jadi inya tu senangnya bukan lawan encek, tapi lawan Allah nang manjalanakan encek. Ingatnya di situ, senang inya. Ini hamba Allah. Ada deh. Makanya mun sudah jadi hamba Allah, ini kada lagi ini manusia tu kada lagi ada kah, kada ada kah, ada kah, kada ada kah, ada urusan. Ada urusannya inya, urusan hatinya lawan Allah. Allah encek kada ada. Tetap ingat jua inya lawan Tuhan. Encek ada malah disuruhnya bulik. Mangalihiannya bujung maulah hatinya tadinding lawan tu. Ada, ada beda. Amun kada ada encek sadih, kada ada kawan bapander. Kalau bubuhan ahli, apa, hamba Allah, setiap melihat sesuatu, apabila inya kada ingat di pada sesuatu itu, kada ingat lawan Allah di situ, sadih hatinya. Encek datang, pas inya melihat encek, encek gagar encek datang, hatinya kada ingat lawan Tuhan, suruhnya bulik tu encek datang. Bulik aja ikam inya. Apa? Inya kan memadahkan gara-gara inya, gara-gara ikam mau kada ingat lagi dulu, kada ingat lawan Tuhan. Suruhnya bulik, kalau laki itu kada, sampai subuh kita cek lah. Ya, oke. Kita sampai subuh. Kenapa jadi sampai subuh? Oke, kada ada kawan bapander. Kalau boleh ngadu Allah Ta'ala nih, cuma balisah aja. Kalau sudahnya bulik nih, ini jam berapa sudah? Ini mau kono amal aja ya. Balisah melihat manusia, balisah melihat manusia. Laki kada, makin banyak manusia makin sanang. Rasa himung, rasa dikerumbungi bidadari. Kalau buhan hamba Tuhan, makin banyak manusia, makin balisah. Kaya apa inya aku nang mamutus pander ini, sedangkan akunya gawian banyak. Jam sekian mambaca ini, jam sekian mambaca ini, jam sekian aku bawirid. Ngalih pandernya nah, mahadap manusia. Beda dua pakai, makin banyak manusia makin senang. Pai subuh, ampar buahnya ampar. Oke. Kalau buat hamba Allah kada. Senang inya lawan makhluk selama lawan makhluk tadi hatinya kawa maingatakan lawan Allah, himungnya balawas banyak mun kawa. Tapi mun pacangan dalam hatinya ni pacangan aku kada ingat dua Tuhan jua urang ini datang sudah bulik tak. Beda lawan kita, ikan aja lu bulik lah, kita lah ke subuh dulu. Subuh bapanya, oh minuman jamin, apa dijamin? Ini belum beda dengan hamba Allah. Kalau orang hamba Allah ini, apabila sudah kada tadinding lagi, apa aja nang dipandangnya, apa aja nang dilihatnya, setiap kali apa nang dilihatnya, selalu ingat inya di situ Allah, ada Allah di situ. Senang inya. Dan kita kadang senang lawan makhluknya, bukan senang pada Allah. Nah, ini ciri hamba Allah, ciri ulama akhir, ciri ulama dunia katuju makhluk. Apa? Katuju makhluk, tapi lupa. Nah, kalau ulama akhirat bukannya inya katuju lawan makhluk, inya malihat makhluk ingat lawan Allah. Kalau ulama dunia malihat makhluk himung, ada kawan bapan, ada kawan, nang maulah inya bahagia, nang maulah inya senang, makhluk tadi. Kalau ulama akhirat kada. Selama inya lawan makhluk itu, melihat makhluk, mangawani makhluk, selama inya duduk bapander, mangawani makhluk, selama inya duduk dan bapander tadi ingat lawan Allah, senang inya. Tapi apabila pacangan duduk lawan makhluk ini maulah inya tadinding lawan Allah, suruhnya bulik tuh. Atau inya nang baalih. Ini orang hamba Allah, bukan hamba makhluk. Kalau hamba makhluk kada, eh, si anu mana, si anu mana, si anu mana, nah, mencari apa aja, kada lagi dengan lucu, mencari makhluk aja. Beda lawan hamba Allah. Kalau orang sudah jadi hamba Allah itu beda, hatinya beda. Inya setiap melihat apapun ingat balasan Allah. Nang maulah inya senang itu bukan si makhluk, tapi Allahnya. Ada kita nang maulah kita senang si makhluk, bukan Allahnya. Daki demam kada rami kita ini aja, mun kada ada encek. Ya. Napa nya mun encek tatawa, ih, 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 dah. Kada rami aja, aja. Kalau hamba Allah kada ada urusan dua encek. Encek ada, kada ada. Nya orang ingatan dua Tuhan, nang maulah inya senang Allah, nang maulah inya sedih Allah. Allah ada kita nang maulah sedih kawan, nang maulah sedih makhluk, nang maulah senang makhluk. Kada ada kawan, kawan mana? Kada ada kawan. Kamanakan bubuhannya nih. Sedih. Kenapa jadi sedih? Sedih dua makhluk, nyawa sedih lawan makhluk. Makhluk nang nyawa sedih itu mau menolong nyawa dah dalam ibadah kada. Menolong nyawa lah dalam kubur kada. Nang menolongnya siapa? Anu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, man dzal ladzi yasyfa'u indahu. Allah nang mambantu, nang menolong itu cuma Allah. Ini bukan hamba Allah kita. Hati mereka kada pakai hati kita. Walaupun mereka di hadapan makhluk, di hadapan manusia, walaupun inya di hadapan dunia, tapi hatinya kada nang kaya hati kita. Kalau hati kita, mun ada kawan senang, mun kada ada kawan sedih. Ada babuahnya kada. Ada kawan, ingat juanya dua Allah. Kada ada kawan, tetap ingat lawan Allah. Allah. Contoh, ya orang hamba Allah. Aki Demang tadi hamba makhluk, melihat encek kada ada sadih, ditakon Opek, kenapa ki sadih? Kada ada kawan saikung aja, kada lagi kawan pander, untuk sambungan pander, kada ada. Sadih aki ni kada ada kawan, paksa aku papan aki jadi bapander lagi. Ada encek, senang aki ni himung, asik, asik, ya, aki. Kenapa jadi asik ki? Ada encek. Nah, jadi nang maulah senang aki tadi, encek makhluk tadi. Beda lawan hamba Allah ini tadi. Kalau hamba Allah ini kada, melihat encik datang, senang inya. Nang inya maulah senang, nang maulah inya senang encik datang itu bukan enciknya nang diingatnya, tapi nang diingatnya, nang diingat oleh hamba Allah ini orang nang manjalanakan si encik. Melihat encik ingatnya lawan Allah, senang. Encik kada datang, tetap inya senang. Tetap inya senang, ingat doa Allah. Kenapa? Encik kada datang, tetap inya senang lawan Allah. Encik kada ada, tetap senang jua inya. Kenapa jadi senang? Bah, inya maitihi, aku inya beduduk. Aku beduduk, Allah ingatnya. Adalah inya ingat dua encik? Kadada. Encik ada, tetap Allah jua diingatnya. Encik kada ada, tetap Allah jua diingat. Mun aki tadi kada, mun encik kada ada, deh, ada encik senang. Inya hamba makhluk, kalau hamba Allah beda. Encik ada, nang diingatnya bukan si encik. Encik duduk, inya ingat-ingat doa Allah. Encik kada datang, tetap inya senang. Kadada sedihnya. Kenapa? Inya hatan soronganan ingat jua doa Allah. Encik kadada, tetap inya senang. Kenapa? Diitihinya awaknya, aku duduk inya. Dalam hatinya, Allah membantu berdoa, ingat doa Allah jua inya. Soronganan ingat doa Allah, di hadapan orang ingat doa Allah. Cukuplah. Nah, cukup. Anu, sebelum, ya, cukup. Dan barakat duduk masih dosa kita, ibu bapak seluruh keluarga diampun Allah, dan mudahan lagi haja-haja dunia karena Allah, dan mudahan lagi hidup beriman, mati pun beserta iman, dan mudahan lagi di akhirat naik kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Wa faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-arda bi nuri syamsika abada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah.